Bismilláhir rohmánir rohím. Duiyán tinnán filosofikal hotá, ér bútore saikoloji yó aibó, filosofir fúañre fúañre. Hámica zendilla hoói, filosofi, saikoloji, sosiyoloji. Sosiyolojir uore óiye de abar politikal sains. Iín ekkán loiyóre ekkán lagaiyá. Yián ekkán hotá filosofit faile yián saikolojit faiba, saikolojit faile sosiyolojit faiba, sosiyolojit faile politikal sainsor mazé yó faiba, endilla iín. Uggúa ceer, yar baade duiyán ei kimoti kimoti hotá, mane zein niki dhoóñr dhoóñr mani giyani, great personality, zará scholar, dhoóñr dhoóñr philosopher, tará hoiyé de endilla duiyán hotá. Ceer óiye de hondilla, جھوٹ کو لہجے کی ضرورت ہوتی ہے، سچ تو ہر لہجے میں کڑوا ہوتا ہے۔ Lehja honó ekkán hotáre cúndor gorí banaiyóre maincóttu gom lafán, fúinte gom lafán, fúniyóre mani monor mazé kúci aiyé fán, demagor cánti aiyé fán, éngoríyoré hotá hoói zanon, éngoríyoré hotáre banai zanon. Íbar nam óiye de lehja. Hóde, جھوٹ کو لہجے کی ضرورت ہوتی ہے۔ Misá hotá ziyán asé, honó ekkán misá hoibólla, misá hotá hoibólla lehjar zorurot. Mani banaiyóre cúndor gorí, fúnoinnattún gom lafán gorí, fúnoinnattún fúniyóre monot kúci aiyé fán, demagot kúci aiyé fán, monot demagot cánti aiyé fán, endilla gorí banaiyóre hotáre hoói zanon, yíanor nam óiye de lehja. Hóde misá hotá hoibólla bóli endilla lehjar zorurot. Banaiyóre hotá hoói zanonor zorurot, ar zonottú kúci lafán. سچ تو ہر لہجے میں کڑوا ہوتا ہے۔ Abar yíanti lehja mani zuban, hotá hoónor torika. Lofzó uggúa, uggúa word, uggúa kolima, íba sentensor mazé zibá niki use ó, estemal ó ba sentens mutabek age fise milaiyóre íbar mani bodoli zagói. Hóde soc ziyán asé, añsá hotá ziyán asé, yían hár hotá, hár ek dhoilla tuñí zendilla banaibá bano hotáre. Sentensoré zendilla gorí banaibá bano. Ze zubanor mazé, ze languageor mazé hoibá hoó. Ingilícot hoilé hoó, Arobit hoilé hoó, Urdut hoilé hoó, Banglat hoilé hoó, Bormat hoilé hoó, Rohingya zubanot hoilé hoó, ze zubanor mazé, ze languageor mazé hoibá hoó, zendilla gorí banaiyóre mani sentens banaiyóre hoibá hoó, hóde añsá hotá ziyán asé yían hámica kiyó tita ó. Lehja hotáre banaiyóre ar zonottú kúci lafán goríyoré hotá endilla banaiyóre hoónnan zorurot, kiyólla misá hotá hoibólla. Hóde añsá hotá ziyán asé yían zeéngorí hoibá hoó, ze zubanot hoibá hoó, ze languageot hoibá hoó, zendilla gorí banai hoibá hoó, yían maincóttu fúnile ki laibó, hóraf laibó, tita mani fúnoinnattún añsá hotá hóraf lage. Arobir mazé hotá asé de, الحق مر. Hók ziyán asé, yían añsá hotá ziyán asé, yían tita. Ingilícot óile truth is bitter, en óibo deri. Tóile, etolla uggúa miçá hotá hoódde manúic, íbar hotá fúniyóre dilor mazé cánti ai zagói, fúnile kúci lage. Tóile saikoloji mutabek manúic íba doubtful, manúic íba mustaba manúic. Íba yé íbar faida hásil goríbolla hoódde hotá yían. Endilla mani aksar issá endilla ó. Kul no, mani all no. Beci issá endilla ó. Tolla miçá hotá manúic, zarár hotá fúnte gom lage, zarár hotá fúnte moza la, zarár hotá fúnile kúci aiyé, cánti aiyé, yíanottún úñciyar tákibolla hotá yían hoiyé de. Yían endilla maincóttun, endilla maincór hotáttun, endilla maincóttun ki tákiba, hámica úñciyar tákiba. Cíkka óiye de yían, taalim óiye de yían. Manúic zibáye mani dóro hotá hoibó, hora hotá hoibó, manúic íba añsá óibo, manúic íbar hotá realityr uore based óibo. Yían biccác goríba, yíanor uore báfiba, íbaye endilla gorí hoór kiyólla. Íbaye honíkkare nogoner kiyá? Íba añsá de etolla, añsá maincé ar zonoré nogone. Hók maincé ar zonoré dam node, nogone. Kiyá? Íba zane de, íba hoódde yían hók, manilé tuáñrar faida, nomanilé tuáñrar ki nuksan. Misá hotá zibáye hoibó íbattún, nomanilé íbar nuksan, manilé íbar faida. Funoinnaye zodi mane íbar faida, nomanilé íbar nuksan, etolla íbattú hotáre banaiyóre, moza gorí, miçá goríyóre hoó foré. Tóile yían ekkán giyói, úñciyar táiba, miçá hotá manúic hoóinna manúicottún. Hora hotá hoóinna, tita hotá hoóinna, endilla manúicor hotár mazé báfiba, kiyá íba hók hotá hoódde íba tuáñr hañsé norom noóibo. Arekkán óiye de Aldous Huxleyr ekkán hotá, philosopher, dhoóñr philosopher, psychologist, psychologist philosopher Aldous Huxley, "The deepest sin against human mind is to believe things without evidence." Tóile, "The deepest sin against human mind is to believe things without evidence." Aldous Huxley hoódde ki, deepest sin, deepest mani beci mur. Yián de mani beci dhoóñr. Sin mani guná, hotá. Hoódde golot. Sin mani guná, hotá, golot, beggín ek mani eddóilla. Dhake dhakiya, dhake dhakiya. Ene sin mani guná. Golot hoilé hoó, hotá hoilé hoó, guná hoilé hoó, deepest sin against human mind is. Human mind mani manúicor mon, mind mani mon. Demagot hoilé brain hoilé hoó, mindset zibá asé, íba brainot. Toi mon, brain, mindset, hoódde manúicor mindsetor hélaf beci dhoóñr hotá óiye de, beci deepest amík hotá óiye de, beci mur golot óiye de, ki honó ekkán zinícoré dolil sára, evidence sára biccác gorón. Yián añárar hotár mazé, barir mazé sázaiyóre zodi mani añárar hotáre banaiyóre hoilé, manúicor, insánor sobse dhoóñr golot óiye de ki, honó ekkán hotáre, honó ekkán zinícoré hákikot nozaníyoré ki gorón, biccác gorón. Zañsai basai nogorí, tahakik nogorí, fúnta hotár uore, ene andazor uore ki gorí felon, biccác gorí felon, yián insánor dhoóñr golot hotá óiye de dura. Te eçé ítara to mone, giya goró, ítara literature mone goró, ói ki, saiye saiye to, ítara lekíte ekkána mani hotáre deep goríyoré leké. Maincóttun yián demagor mazé gom gorí gole fán. Óde beci mur guná óiye de ki, mani beci dhoóñr guná óiye de ki, insánolla bóliyore, insánor demagolla beci dhoóñr guná óiye de ki, honó ekkán zinícoré, honó ekkán zinícoré tahakik nogorí, evidence sára, dolil sára biccác gorí felon. Etolla honó ekkán ziníc honíkka aiyóre hoiyé, hóbor hoiyé, ar ekzonor ekkán wakiyar hotá hoiyé, hóbor hoiyé, yián tahakik gorá sára biccác nogoríba. Yiánoré tahakik goríba, yiánoré research goríba, yiánor sóiyi hoddúr, golot hoddúr, yián zani baade nizor suge dekí, nizor hane fúni, hákikot wakiya yián, hóbor yián, toi nizor demage zeddúr kobul goré, eddúr biccác goríba de. Andazor uore suk háçiyore, ustade hoiyé, fissáfe hoiyé, profesare hoiyé, saintise hoiyé, fúnta hotár uore ki gorí nofelaiba? Ene suk bon goríyore biccác gorí nofelaiba. Andhobicwas hoó ibáre. Blindness, blindly trusting, mani añdá biccác, mani suk bon goríyore biccác gorón. Yián insánor demagi dhoóñr guná. Etolla tahakik gorí baade akole zeddúr kobul goré, demage zeddúr kobul goré, eddúr biccác goríba de. Tóile arekkán Frederick Douglass, íbar hotá óilde ki, "Knowledge makes a man", a man ottú murad yiántu person, "unfit to a slave." Kiyá English, Arobi, agor English, agor Arobi. Ínor mazé, ín loiyóre de yar English, yar Arobi, ín loiyóre forok ói giyói. Agor zará niki writer ókkol accíl, saye saya ókkol accíl, musannif ókkol, ítara man hoiyóre manúic beggún, maiyafuain, morotfuain beggún gola félai ekkuare. Man hoiyóre, man or mazé maiyafua morotfua beggún goilla. Ehónor English or mazé men, women, male, female, alok alok gorí hoó fore, maincé noóile buzí no fare. Étte buzí faittó. Hotá motolob ki hoitó saádde yían loiyóre maáni buzí felaitó. Arobir mazé yendilla hotá de. Agor Arobi loi ar Arobi loi erin asmane zobine bec kom. Tóile hoódde man ottú murad yiántu person, manúic, people, public, people, public, public ottú people. Hoódde knowledge makes a man, people unfit to be a slave. Hoódde insánore knowledge mani giyan. Giyan mani elom, elmi faham, buz. Faham buz, akol, akoli buz, elmi buz. Yíanor nam óiye de knowledge. Zani baade ekkán ziyán buz aiyé, yíanor nam óiye de knowledge. Knowledge zehón perfect ó, yar baade aiyé de wisdom. Wisdom cannot come without knowledge, without perfecting knowledge. Knowledge cannot come without understanding by education. Education loiyóre ze buz aiyé, buz yíanor nam óiye de knowledge. Education sára buz loiyóre knowledge no. Eçé gollot ói zagói, education no táile. Buzor mazé hámica mani beci issá gollot. Ar education sára manúic añdá añ hodon né maincé, yían ói. Ade knowledge baitte, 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 baitte zehón ekkán perfection or level or mazé zaiyóre foóñsi zaibói, yar baade aibó de ki wisdom. Wisdom Arobir mazé hékmot hoóit fare, hékmot. Arobir mazé zibá hákim hoó, ibá wisdom ola manúic, hékmot. Tóile hoódde knowledge, elmi faham, akli faham ziyán asé, buz ziyán asé, hoódde yíane manúic, endilla manúic zar bútore mani knowledge e uggúa maincóre slavery, gulamir loiyóre ki goré? Unfit goré, gulamir loiyóre fit no. Uggúa manúicottú knowledge asé, manúic íba gulamir loiyóre fit no, manúic íbaye gulami gorí no fare. Etolla hámica zará uore asé, uore mani somajor mazé zará dhoóñr asé, íba power dhoóñr óile ók, foicá ola dhoóñr óile ók, tuangor dhoóñr óile ók, ítara gorib gunna zará asé, nisor manúic zará asé, ítarare uore aitó no de. Zeddúr fare eddúr kucíc gorí ítarare ódode nise rakí dibolla ki goré? Kucíc goré. Kiyá manúic ítara gorib gunna zará asé, beelomi zará asé, ítarar fuainde fonná sonná foriyóre zodi knowledge zodi hásil goródde óite gile, uibá dhoóñr giri goríyore ítarare ze mani safor mazé rakíbolla, gulamir mazé rakíbolla, ítarar tollua rakíbolla ze ekkán kucíc gorér, yían kucíc gorí no faribó. Yían hamot no aibó. Kiyá uibáye fonná fori knowledge hásil gorí félaiye. Íbaye zindigir mazé ar zonor tollua no óibo, ar zonor gulami no goríbo. Etólla hámica dhoóñr zará asé, somajor dhoóñr óile ók, political dhoóñr óile ók, dhoóñr gune sóñço gunoré, nisor tobkar maincóre knowledge hásil goittó node, zeddúr fare eddúr. Ítararé tollua raibólla, gulamir mazé raibólla. Hétolla hoódde knowledge ziyán asé, yíane uggúa maincóre, knowledge ziyán asé, uggúa manúicor knowledge ziyán asé, yían gulamir loiyóre unfit. Yían mani knowledge hásil goijjé de manúice honódin gulami gorí nofaribó. Ítar knowledge e gulami goríbolla, ar zonor tolluagiri goríbolla, ar zonor camicagiri goríbolla, ítar elome ki nodibó, ítar demage ejazot honódin nodibó. Frederick Douglass, iín gom gorí beci, beci dhoóñr báfeyóre, mani beci dhoóñr demagi hotá. Iín demagoré zetún nokulo, étun furafuri nobuzíba zinis iín. Iín hotá hoóidde iín buzíte, iín duniyair mazé dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole hoiyé de hotá iín. Iínoré buzíte demagoré kúla foribó. Demagoré zodi kúliyóre zodi buzí nofaró, zindigi bór kiyót tái zaga foribó? E gulamir mazé tái zaga foribó. Gulamittú azad óito mone hoilé, azadi zindigi goittó mone hoilé, demagoré dhoóñr goró, demagoré dhoóñr gorí buzó, yar baade yían mote amol goró, ham goró, amol mani ham, yían mote ham goró. Tóile arekbar ene short or mazé hoi, tuáñrattú mani cúndor, yíattú mani ekkána giya tiya goríyóre hoiyí, bisari tisariyóre hoiyí, short or mazé hoilé ebare arekkána buzonor mazé beci aibó. Leheja mani hotá banaiyóre hoi zanon, foila leheja ziba asé uoror lainor, íba hotá banaiyóre maincóttu gom lafán, moza lafán, miça lafán, kúci aiyé fán, demage cánti fafán, endilla gorí hotá hoi zanon banaiyóre. Hode misá hotá hoibolla lehejar zorurot de. Hotá banonor zorurot de, ar zonottú gom lafán. Kiyá hode háñsa hotá ziyán asé yían hár ek lehejat, hár ek language ot, hár ek hotá banan, zendilla gorí banaibá bano, háñsa hotá ziyán asé yían tita. Tóile íba uggúa unknown cáyeror cér, íbar nam nozaní cáyer íbar. Hode beci dhoóñr insáni demagor beci dhoóñr ducmon óilde, mani beci muror guná óilde, insáni demagor beci dhoóñr guná óiye de, beci muror guná óiye de ki, honó ekkán zinícoré, honó ekkán hotáre tahakik gorón sára, dolil sára, evidence sára biccác gorí felon, suk hári. Suk hári biccác nogoijjó. Yían beci demagor, beci mindset, monor beci dhoóñr guná yían, beci dhoóñr gollot, dhoóñr hotá. Ar ekkán óiye de ki, knowledge, elóm loiyóre, elóm fori baade zibá knowledge hásil goré, elóm fori baade ziyán demak hásil ó, yíanor nam óiye de knowledge. Knowledge hode íba uggúa maincólla hode knowledge ziyán asé yían gulamir loiyóre unfit. Mani ze maincé fonná foriyóre elóm hásil goríbo, giyan, mani somoj buj hásil goríbo elóm fori baade, manúic íba honódin ar zonor tolla ói nofaribó, ar zonor samicá ói nofaribó, ar hotá samicíri, ar zonor samic ói nofaribó, ar zonor gulami gorí nofaribó. Íbar elome, íbar elomor mazé ze buz aiccé yían íbare ejazot nodibó honódin. Kiyá elómola maincé age, fise, uore, nise, dhene, bame, beggúa deké, dure dure deké. Sammottú asé de manúic zibá tollua gorá foribó, íbar hákikot zane. Te elómola maincé gulami, hode elóm fori baade ze ekkán knowledge aiyé yíane ki nogoré, yían gulami loiyóre fit no. Gulami goittó gile ki ói zagói fore? Demak mori zagói fore, kolob mori zagói fore, yar baade ar zonor tolla ói fare de, yar baade ar zonor gulami gorí fare de, yar baade ar zonor samicagiri gorí fare de, yar baade ar zonor ki gorí fare, dalali gorí fare de, yar baade tabbe ói fare de, zar kolob mora, zar demak mora. Zinda demak, zinda kolob honódin ham ín gorí nofaribó. Kiyá duniyair mazé crime or bútore, insaniyotor crime or bútore yáttu dhoóñr crime ar nái. Kolob mori zon goi, dil mori zon goi, demak mori zon goi, yar baade ar zone zendilla estemal gorer, endilla estemal on. Yían demagolla de, giyalla, dilolla, kolobolla beci dhoóñr crime, beci dhoóñr jurum yían. Assalamu alaikum.